Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nawb. Hnub no tshav tshav ntuj li. Tam sim no yog lub 5 hlis vas thib 14 lawm nawb. Hnub no yog ib hnub tshav tshav ntuj heev nyob rau peb sab teb chaws Amelikas no los yog tias peb sab teb chaws Amelikas no peb nyob lub xeev yog Minnesota qaum teb nawb. Tsawg tsawg hnub mas thiaj li tshav tshav ntuj xwb nawb. Tam sim no ces snow yaj tag ces tej me nroj tsuag tej me paj hmab paj ntoos no hlav zom zaws. Tsob no yog kuv tsob txiv nyob ntawm kuv tog tsev. Tsob no yog tsob txiv peb hu tias tsob txiv av paum qaub yom. Thaum nws txi tuaj ces nws txi cov me me luaj li taub tes ces nws qaub qaub pluas pluas nawb. Tab sis lub sij hawm no mas nws tawg paj li no mas zoo zoo nkauj heev li os. Sij hawm no mas tawg paj nra paug li no mas zoo nkauj li. Lwm hnub ces cov paj no poob tag ces nws mam li ua cov txiv rau ces cov txiv ces tej zaum luaj li taub teg xwb na. Tawg paj nra paug xwb tam sim no. Tsob no nws siab siab heev, nws tsis qis qis na, nws siab siab heev thiab na. No yog ntawm kuv tog tsev xwb. Tsob no nws kuj siab kawg nkaus li thiab na, yus yeej ncav tes qaub tsis tshua cuag thiab os. No yog ntawm kuv lub tog tsev, peb hu tias npaj yoj yom, ntawm qab tsib taug na. Los rau tim kuv cov nrog. Lub qab tsib taug kuj muaj lub tsev me me peb rau lub cov cav txiav nyom nyob rau hauv no thiab. Ces peb ho los mus saib tsob tom no na. Tsob tom no nws kuj yog ib tsob txiv av paum, tab sis tsob no no ces nws yog txiv av paum loj loj na. Lwm hnub nws tawg cov es, tam sim no nws tawg cov paj no yom, tab sis lwm hnub na ces nws ua cov txiv ces cov txiv av paum luaj li nrig na. Cov luaj li nrig los yeej tseem loj zog nrig thiab os. Tab sis lwm hnub yog tias txi no ces kuv mam thaij rau peb saib na. Tam sim no mas tseem yog tawg paj dawb paug nra paug li no xwb. Tsob no kuj yog ib tsob av paum siab siab thiab kuv pais kev co me ntsis tab sis thov txim nawb. Tsob no thaum kuv los yuav lub tsev no ces Mes Kas yeej cog lawm na. Tsis paub tias tsob no lawv cog tau tsawg xyoo lawm tab sis kuv xav tias yeej ntev heev los lawm na. Yeej yog kaum tawm xyoo lawm na thiaj li luaj li no thiab na. Tsob txiv av paum no ib xyoos nws tsuas txi ib zaug xwb na. Ib xyoos ces nws tsuas txi ib zaug xwb, lub caij tam sim no thiaj li yog lub caij es nws tawg paj li no lub 5 hlis, ces nws mam li pib hlav nplooj, 4 hlis yuav luag tag nws pib hlav nplooj ces lub 5 hlis nrab li no ces nws mam li tawg paj li no na. Nws tawg paj li no tag ces li ob vij tom ntej no xwb ces nws cov paj zeeg tag ces nws yuav ua lub txiv na. Ces lwm hnub ces tej saum no ces txiv av paum liab pes vog xwb na. Tom qab hais tias yog cov txiv no nws txi lawm ces kuv mam li muab thaij es kuv mam li muab tso tau ntawm cov paj no rau peb sawv daws tau saib hais tias zoo cas na. Qhov no kuv muab tso thaij ua ntej rau peb sawv daws saib hais tias tsob txiv ntoo av paum nws zoo li no nyob rau sab teb chaws Amelikas no. No yog ntawm kuv tog tsev xwb ces kuv thiaj li thaij na. Ces lwm hnub yog hais tias txi txiv thaum twg no ces kuv mam li muab thaij coj los txuas rau qhov no hais tias thaum tawg paj nws zoo li cas, thaum nws ho txi txiv lawm nws zoo li cas no na, rau peb tau saib ua si na, ua kev lom zem na. Cov paj no zoo nkauj xwb na. Cov paj no zoo nkauj ib yam li paj txiv duaj thiab. Ho tsob es xim liab tseb ntawm no, tsob xim pheej ntawm no los lwm hnub kuv mam li muab thaij tau hais tias thaum nws txi cov txiv lawm ne nws ho zoo li cas rau peb sawv daws tau saib hais tias tsob liab liab ntawm no Thaum nws tawg paj nws zoo li no, tab sis thaum nws txi cov txiv apple lawm nws ho zoo li cas no na. Ob tsob no yeej yog txiv apple tag nrho, tab sis tsob no yog tsob me xwb, tsob es txi lub txiv me me a nais qaub qaub xwb na. Tsob dawb dawb tod mas thiaj li yog tsob es txi cov apple loj loj es luaj nrig na. Tsob no mas yog hais txog lub paj xwb mas tawg tau zoo nkauj tiag tiag li na. Lwm hnub txi txiv ces kuv mam li muab thaij tso rau hauv no hais tias tsob txiv apple nws tawg paj liab liab li no, nws txi cov apple qaub qaub no na, rau peb sawv daws tau saib ua kev kawm na, los yog ua kev hais tias twb pom lawm thiab no na, zoo li cas na. Zoo nkauj xwb cov paj no, zoo nkauj tiag tiag na. Zoo nkauj npaum li no na. Tawg tau paj zoo nkauj kawg nkaus li, ib xyoos tsuas pom ib zaug xwb na. Ib xyoos tsuas tawg ib zaug ces ib xyoos ces kuv tsuas pom ib zaug xwb na cov no na. Nws yuav siv sij hawm li ntawm ib lub hlis saum no mas nws thiaj li poob, nws thiaj li mam poob pib zeeg na. Ces ntawm no yog kuv lub me nyuam vaj me me nyob nram qab tsib taug. Ces kuv twb tsis tau cog dab tsi li os, snow nyuam qhuav tu tag tau muaj li ob hlis los no xwb ces cov dos no yog cov es kuv cog ces nws tsau snow ib xyoos ib xyoos ces snow yaj tag nws mam li rov qab ciaj li no tuaj na. Ces tam sim no ces tsuas yog av qhuav xwb es pom cov dos no nkaus xwb na. Cov dos no nws tsis tuag snow li na, nyob rau peb sab teb chaws no na, nws tsis tuag snow li, snow tseem txij hauv caug los nws yeej tsis tuag li na. Txog caij snow yaj tag ces nws twb rov qab hlav zawm zaws li no xwb na, nws tsis tuag snow li na. Ces nws thiaj li tseem nyob thiab nws thiaj tseem muaj nyob rau no yom. Tam sim no ces kuv twb tsis tau cog dab tsi li na, tsuas yog pom cov dos no xwb. Ob peb hnub kuv mam li pais yuav tej me txuj lom los yog lwm yam coj los cog rau qhov av liab liab ntawm no. Peb ua ua hauj lwm ces peb twb tsis khoom li na, twb tsis khoom li. Tej nyuag no ces nws tuaj nws xwb, yus cog tau ces snow yaj tag ces nws tuaj nws xwb. Ces lam thaij me me no rau peb saib tias peb twb tsis ua teb li os, tab sis tej nyuag no ces peb lam cog saib nram qab tsib taug no, lam cog me ntsis tseb zaub txhwb li no. Cov no yog zaub txhwb. Tsaib no twb cog lawm ces nws zeeg cov noob ces xyoo no nws rov qab tuaj zoo no xwb. Nws kuj tsis tuag snow kiag li thiab na, cov zaub txhwb no. Nws yeej tuag tas los txog lub caij es ib yam li tias nws twb zeeg tas rau hauv av na yom, nws twb zeeg cov noob tas ces txog caij hlav no ces nws kuj rov qab hlav zawm zaws li no thiab na. Cov me me no yog zaub txhwb na. Ces yus muab fwm ces yus yeej kuj tau noj thiab. Ces cov ntawm no yog kuv ib co nroj paj na, ib co nroj paj nyob rau nram kuv qab tsib taug thiab. Tab sis lub sij hawm no nws kuj tsis tau tawg, nws kuj tseem nyuam qhuav hlav zawm zaws li no xwb, nws kuj tsis tau tawg li na. Ob peb hnub yog tias cov paj no nws tawg kuv mam li thaij rau peb saib txuas ntxiv qhov ntawm no mus na. Nws kuj tsis tau tawg ces lam thaij rau peb saib tias thaum snow yaj tag ces nws pib hlav ces nws zoo li no. Es ob peb hnub yog tias nws tawg paj li cas kuv mam li muab thaij txuas ntxiv ntawm no rau peb tau saib ua si nawb. No yog thaij rov qab mus rau pem kuv lub tsev, ntawm no yog qab tsev na. Puas tab kuv tuaj ces kuv tuaj pem qhov rooj no tuaj rau ntawm tsob txiv apple liab liab no, ces kuv ho mam li los rau ntawm tsob txiv apple tawg paj dawb dawb no. Ces ntawm no yog nram qab tsev na, nram qab tsev ces peb hu tias nram backyard yom, tab sis nram tog tsev yom, yog peb Hmoob hu ces peb tias yog nram tog tsev no na. Tsob no yog tsob txiv apple, tawg cov paj dawb dawb na. Mus pom rau tsob es tawg cov paj liab liab nyob rau sab pem no. Tuaj nram no thaij rau pem kuv tog tsev pem no na. No yog nram qab tsev, nram qab tog tsev. Sab rau pem ob tsob ntoo, tsob ntoo ntsuab ntsuab thiab tsob ntoo dub dub pem no, sab pem ces yog sab es pem qhov rooj, peb hu tias pem front door yom, tab sis mas pem lub qhov rooj es yus los hauv tsev, nkag kiag los hauv tsev na yom. Los yog Hmoob hais tias qhov rooj tag, ces sab nram no qhov rooj txuas pob, tej zaum yog li ntawd. Sab nram no sab qab tog tsev, sab pem yog sab qaum na. Ces cov tom no los yog kuv cov paj thiab, tab sis lub sij hawm no nws kuj tsis tau tawg thiab, nws tseem zoo li no thiab xwb. Nws kuj tsis tau tawg, ob peb hnub yog tias nws tawg ces kuv mam muab thaij txuas ntxiv no na rau peb sawv daws tau saib thiab, hais tias nws tawg tau cov paj zoo li cas. Cov no ntxoov ntxoov ntxoo ces muaj tsob niag ntoo nyob saum no ces nws ntxoov ntxoo heev na, ces nws tsis zoo cog dab tsi li ces kuv cog tib co paj no rau xwb na. Cov no tam sim no lub sij hawm no nws tsis tau tawg na. Cov no mas yuav yog lub 7 hli ntuj mas nws mam li tawg ib co paj daj daj na. Nws mam tawg cov paj daj daj zoo li peb cov paj es cov paj taub es peb pheej nyiam nyiam de ntsis taub los yog tias cov paj ntawd coj los noj na yom. Nws tawg cov paj daj daj zoo li ntawd na. Ces lub sij hawm no nws tsis tau tawg li na, nws tseem nyuam qhuav hlav zom zaws li no thiab xwb na. No rau ntawd pem no ces yog tib co paj xwb, lwm hnub kuv mam li thaij rau peb saib tias nws tawg cov paj zoo nkauj npaum li cas na, es mam li thaij txuas ntxiv rau qhov no mus rau peb sawv daws tau saib thiab. Hauv no yog tsob qab ntoo, peb zaum cov rooj no ua si lam cua xwb, tab sis hauv qab ntoo no ces nws ntxoov ntxoo ntxoo na yom, ces nws tsis muaj tshav kub ces zoo li nyom tuag tuag ces nyom tsis ciaj ces thiaj li pom pom av dub vog li no xwb. Ho mus rau qhov es tshav tshav ntuj lawm no ces nyom ntsuab xiab li qhov nej pom no na. Qhov twg yog nws ntxoov ntxoo ntxoo heev ces zoo li nyom tsis tuaj zoo li thiab na. Lub pob tawb saum no yog lub pob tawb es peb rau ib co qhauv noog, es noog nyiam nyiam los tsaws noog los noj yom. Ho lub tais pem no los lub tais peb rau ib co qhauv noog thiab lub me nyuam tais daj daj no na yom, puab ntawm lub qhov cub ci nqaij no na. Lub me nyuam tais daj daj no ces peb kuj no tso ib co qhauv noog rau no ces noog kuj los haus dej nyob ntawm lub me nyuam tais daj daj no ua lub tais tais rau. Ces noog kuj los haus dej ntawm no thiab, tab sis hnub no zoo li tshav tshav ntuj es tsis pom ib tug noog los li lawm. Lam thaij tej tog vaj tog tsev no rau peb tau saib ua si xwb os. Tsob no los yog ib tsob paj thiab, thaij nyob, kuv cog nyob rau ntawm lub ntug, lub qhov cub nkev peb rauv ci ci nqaij yog lub no. Ces tsob no kuj yog ib tsob paj thiab. Snow yaj tag nws nyuam qhuav hlav zom zaws li no thiab xwb. Ob peb hnub nws kuj tawg ib co paj ntev ntev, ib co paj me me xiav xiav tsis tsawv na. Tam sim no nws tsis tau tawg. Cov hauv no los nws kuj yog ib tsob thiab, mus rau cov no nws kuj yog tag nrho thiab. Lwm hnub nws tawg paj kuv mam thaij rau peb saib tias zoo cas na. Tam sim no nws tsis tau tawg ces nws tsis tau zoo nkauj na. Ho cov no nws kuj yog ib co paj nroj thiab xwb. Nws kuj yog ib co paj nroj nyob rau ntawm kuv qab tsev no thiab xwb. Tsom rov qab mus rau nram no. Rau nram kuv cov dos.